mai ma le nganga maulalo ma le nganga o tumu li salamo. Se e talia I mātou ma papati soina I mātou le nei tae au I lo nganga paia. Ta tala o lātou whinga ngalo mo mātou wha moe moe. Talia oe e a vea mo mātou o li I mo mātou whaola. Wha awhitailo wha whonga mai. Ona Yesu. Amen. Alofa. Whamana tuatu le statu amul mauna neipea pea umaia tatu tonai. Le statu amul mau ia mai alo tatu Sauniga. Ia whamul mai ia le tatu kansia. El vang taola vale fia fongi naia tatu kansia whamul lau. Ia le vua mai te watu le po tonga whanau le tuan le tai au. E se tō toa ma los ki ngā le maruru a le rawai tō te su mai ma tātou whātasi tōnu maru le tua. Ia ono le lofa lama o le tātou te pāwi langi. E nai whaitau iau te whia whaitawina mai tōnu le whiunga pa ia le tua. E uwhi ifo o ia ia te oe I ona apau, e te surwhai fo I lalo o ona apau. E whai alo na whamaoni I mau tagipuni, ma mea e pui nai oe. E te le matau le mea matautia I pō, ma le whana e lele le au. O le whamai e whearwai le pōngi sā, ma le mala e whanoi. E pa se to afe yo tafutafa. Ma le mana welo tū tamutau. Ai le tai ane ia te oe. Awa oe o yo vai. O lo malu oe. Na e whaia le sil ese. Ma mea e te nofo ai. E le heo foi a te oe se meleanga. E le tai ane foi. Se mala e no fole I. Ia. E te mai tawina ma e sirisira le whamai le aefere lea I le au mai po. Le fwoi tau sirifia ma tātou mai tawina e mali liwa tangata. Whainga tāma popua ngā e pā ua I o tātou taftafa. Mai le whio ngā le tua e mana o ni mana. Whainga tāma me whapena. Ai le tai ni lava I lo fole I se mele anga. Ai se awai pui e leo e tausi. Ana ngeru. Ia te oe mai tātou uma I onga la uma. Sa e whai malanga fōi lungo le eo e sami o le whangai le. So se mea. Sa e tō whafu e na pō. Mō moi. Ia, me lama le whionga le tua ia. Sa le turi moi. Sa le moi lau. E tausi. O leo. Ia I tātou. Ia o tātou tua I langa. Ia o tātou tu e mafuta ma whātasi I le nei tai au sa whatua ia. Ia velo leo e whai ma whonga o tātou kofi. Sunga to e nea Tautai Simanu. Ia misfuri sunga to e nea sibo. Ia mātou te whātarofa ma whawhelo e atu I le maru tātou kalisia. Me se nai tātou mātua, ia lo whafonga mai runga o le ea, tātou fwoi lo whātau tolia o no whaingtāu so whanga nei, ima, whaingtāu, ia e whātai le lofu tūnoa o le tua o lo taitai no tausi, ia e lātou mai tātou umalama. Ia mis fwoi lātou o lo wāses mai, e fwoi tātou, whafuta matsunga to ina ia, tala mo le afu, ia o stasi foi o levon tātou mafuta ma ngā lue.
Ia me se foi nisi ua whai ona ul whale mai o tātou. Malman nei, ia whawhila atu i atu tau. Ia le fu tātou toe mai te watu ua tātou pēwhiroi foi male. Sunga atu ina ia afu sanga tole fua. Ia pe ona wala wina foi tiutema ngā ruenga e ngā lue i lu tātou tunu. Samoa e mo tonu sila. Patara fatu lau sunga. Ato ina ia me se foi whaletua. E ua mai te watu. O tātou whatasi mo la. Whaletua e tāua ale o me whaletua. E mua e whale mahalosi wale whiawhia. Ia mua se o tiuti o lo ngā lue ia. Na whapele tua whaile mahalosi. So e fua whawhoroa le manuia. Ia whengai me tiuti e peo na wala winai lau sunga ato ina. Ia, e ula fwoi na tātou la mona ina leo rama nei tai hao. Sunga ato ina te tai ma. Maro na inga. Ta se pele o lātou whinangala mo tātou whamoe moe. Ia, me ale taringa i sua muia e whanono. Wa e whamafu whanahirela. E pere whire mo le tua lau sunga toina. Me se whai tua ia. E ale sinu ia e me se nai whanau. E pere ame lei mo le. Whire mo le tua. Ia i tātou umalawa. Ia, whawhirai fōru tātou tofi. Nei, tai au sunga toina ia. Ia Tautai. La, whiwhia se whiau mo tātou. Ia, mea le tua ia. Te ia me soli sunga toina ia. Ia, se wala, sunga smou. Ta se fwoi o tātou taitai. Ia la, whai mau tau whonga e mon mulia. O tātou naunga i lumo le tua le nei tai au. Ia e, le maia. Le amtaina le tātou. Sauniga le vinga o le tua. Ua i lunga o le tātou i. whai masui o tātou uma nei tai au. Lo mātou tamae o i le langi. Ua vea lava nei livi i ngā. E wha leo toi o mātou la mona mo lātou whilangana. Lea tua wha whetai.
whaafetai. E ui na mamao, e ui na ese ala la whanga mātou te nonofo ai. Ao le nei tae au le atua. Ua tasi mātou uma i tono lo whale te talo, mai au na mātou whapeane. Le atua whaafetai. E le tau mate whainga le whili newe sa. Sa tau mawhai lava e whaise au wala i le maua i le mawhutanga o tangata whaatutua uma. Ai whaafetai le atua i le awanoa. Ua mawhai on tatala pui pui o lo whale tatala. E o mai o tangata i si atu lewe inga ma le whaafetai. Le tua i le lava upo le tangata. Ai te sila i o lato fina ngalo mo mātou loto le anganga fia whaafetai. Ono mea na uale atua sa e whaia mo i mātou. Sa e mailo lato so i fua mo le mātou ola. Ua maa fua i nei tae au. Le tua whaafetai. Au sauni lo nu e whalongo la se fe au. Ta pena la o na le tua mātou te tatalo. Ia iai le mana o lau fio. A vei se fe au ta pena e la ngona i mātou uma le o langa mauhaa. E sauni e toi pe i mātou mo lea la vaso o lau toi fo i wharo mai. Le tua e ui le nganga whaafetai a o mātou se whanau to ilana. Mātou te tatalo tuai le tongi ola na Sauniga ke riso. Mā ngalo i mātou uma. Ia vea le mātou i fonga i le tae o nei. O se mea manongi lumo lo no fuali. Whai maa wana. E talia i le tapo inga o tangata whaatuoto uma. Whamanu i tele lau whaafonga. O au no mātou whaatasi e tu tono ni mānuman. Iai le whamonianga sili lau fio. Talia i mātou uma. I le nei lava tae ao no e te wiso o le mavala au tuai nei. Ya, para via male sa lolo sunga ya kono mole pa ma puina tatu taulang ya tua ma tatu wa
whaia le te tālo whapaina le taulanga ma le fuae a toi masuae mo lo tō silafia le lutula i atu ua tau au te akono i le fuae le kalesia ala i tanga po anto ua tāpenaina ma Sauniga sengo te akono mea fale o le tanto malu mai o le whautuanga le au mo le poa tau o le whapaia ne i silafia le kalesia a veo ni mea fale tanto te whaia le leiti te wina a wale au ino taulanga ma le fuae ale kalesia me lepu no mai to wao la whaia le tano whapaia le fuae ma suae a toi me whapaia ina o nei tanga au ina i taulanga o sapati. Le tua ua tutulai la wau whainga ruenga fuae alo no mau tangata le nei tae au. Le ngata o le taulanga o le loto malia o mātou tuina atu i lau ngā ruenga le tua atoe ma le whafo i atu o surua i a lau whiu. Au sila na mātou te talo fo le nei tae au le ngata fuae au tangata ma lau i kalesia. Au mātou tuina atu whakatoa ia nei ato po nei tanga le tua wa au i nai fuae lo nu o ni mea fale lea mo lo malu. Le tua te talo ia e whakpaia, whamaria mai whangaina te tau le tua ma mātou whaia le lei o ni mea whainga luenga po ni mea fale mo lo malu. Ia mātou whakatau aina ma mātou whaia le lei le i te talo ia le ngata ia whakpaia ina whaia lo nu malawe kalesia. Au sili fo i ona mātou tina ato i mātou umane nei tae au. I lunga le fata, ia vea la mātou whaina taulanga Italia i nei lau fiu. Familia le fuai lo nuu le nei tae o na o Isu. Amen. Ele leile tua. Taimi uma. God is so good. And all the time, God is so good. Ia ta ulenganga maulalo man whaaloalo. O te toi whaalua tuai ma whaatele atu le whaafelo inga. Pa ia le tātou maafutanga. Matawatu ia tele tātou so malo mwhaiona tātou tāpuai whaatasi nei sapati. Is a privilege and is an honor to say a special and a warm welcome to all our visitors who are here with us this morning. Start from our Excellency and your lovely lady. I'd like to give a special and a warm welcome to Whiunga Whamasanga, Mawhalatua. Ngata fo I lea o sunga to ina malanga mai ta whau mai Australia, tala male awa. Ia manise lo mawatu to swafa. In my right hand side I see some younger youth. I'd like to welcome you guys. Welcome to Samona congregation and also happy Sabbath to you all. Yeah, yaile ngango le tua famtalo loto to fingalo mo tatu fa moe se fe au misa pati fa taiele au fainga ruenga so atu ina mo le fa felo ina matango fie ngona fo I le mafanfana tula ia tu to luma a toi matalo talonga mo le toi lo fa tawa I mo le tua na ia mul tatu taulanga le nei taiao lon sa pati puno mai o tawa mo tatu talo le tua o tula ila o na valea male vai vai fa mole fa nga u fai mau mea whainga luenga ni nei sa pati. Whamanuia lau whi au, tala o latu whingangalo o mātou lotu. Ona o Yesu. Amen.
Whai mai mawhauwhaunga le tai ole nei. O laua fionga e pa ia e mau ai le ola. Pa Nansa, more speaking, please just bear with me and follow on the screen so that pretty sure we can all bless this morning for the message that God prepared for each and every one of us. O laua fionga tus pa ia e mau ai le ola. This is slide fa mole la ole tatu tus fai tau mawale lima al fai pues ese folu la fa mole ya tatu fai tau fa tasi tatu fai tau le fa sa mo fa mole fai tau. Slide fa mole la il mataio es formal tolu na lo ele sitat tu sfaitau tatu faitau fa sa mo ole Isaia 5:5 ya tatu faitau fa sa mo fa mole faitau. Leto fo atu iai ai peitai e fasu suina ai le lau ele ma fua mai ai to o mai ai e tupu mai ai saito e guru saito ma me ai wa ai e fa pe fo ila upu watu lo mutu e le fo i mai fua ia cha ai peitai e fai le meo te loto ia e manu ia fo i le meo te loto ia ole te auna nei sapati. O te tono si tusi fai tau e lua ua e sila fia ma tātou masani ai. A loa fi fi te tonu se fe au molona nuu le tai aole nei. Lesi slide fa mola. Fai mali tātou matua, tātou fai tau whatasi. O laua fionga o le sulu lei o vai. Ma le mala malama i ua. Slide fa mula. Fai mai le Ioane mua. Al fai upu mua se io le fa. Fai mai. Tatu fai tau fa tasi. Sai le amatanga le loko. Sai le atua le loko. O le atua fo le loko. O ia lava sai le atua le amatanga. Na ia faia mea uma lava. Ele ai se mea e tasi. Na tele i faia. Saia te ia le ola, o le ola foi, o le malama le o te ngata. E malama, le te au nei, o e si le fia mo roa, o le
mua, whai kumomua, na whai e rea tuarea, e raro lani, ma lea uma i le amatanga. Le upu le nā, le upu le na whai mai, ai e ioane, whai mai, o le upu, whapēnāra i a sau, e tā lai mai whina ngaro lona tamā, le upu le nā i ma whai, o na talia tātou tangata, taimi māso whapēnei, o le upu, whai mai, o Iesu wa miutino tangata. Le upu le nā, e ma whai e le upu, o nei e whamaro loi a tawai, whamaro loi a ta, whamaro loi le uma, le upu whai mai e eira mana. Iesu le upu, whai mai tai e amatanga, na ia whaia mea umalawa. E reise mea e whai e ia. Le upu e whano noa whai mai, na sau i lona nuku. Na sau le upu i lona tangata, a e talo whai. E le talia e ona tangata. Whape whiale pa ia o le tato mawhtanga le letaia. A e susu mai, ma e maliu mai, tato te whalonga le upo le tua. O e talia le letaia. Pe tatou o le nuku o Iesu, na ia sau, o ia o le tua. A e re talia e lona nuku. E re talia fwoi o na tangata. Se ia o lawa i na lato whasa, taura la upu o Iesu. Whamena lato whasi, ma lato whakawemu, ma lato wheanu i a te ia, o Iesu a la upu. Tātou te re talia i. Ai a tātou le taiane. O e susu mai tātou ta pua i le tua. O ia o le tua. O ia o le upu. O ia o le ola. Tātou te ola. Tātou te talia le upu. O Iesu. I o tātou te ngata. Te mai e le ngata ina a wao e tātou. E whātomu e tātou. I mea umalawa tātou te whaia. His word can teach us in our relationship with our God, in your personality, your style, the way you walk, the way you talk, and everything you do. God's word can teach us and show us the right path so we can walk according to His word. His word is got the power. If you accept it, and you can have happiness in your life, you can understand more about His word. Jesus is. He died on the cross for us. Le upu whai mai e pa ia. His word is holy and alive, and is still alive today and this morning. His word is alive in our hearts. Awao lawa fionga, olea, ole suri o vai, male mana malama i wala. Ere mawhai, ere pongi sā. Tātou te uia. Awaya, awalo, iai le malama le tua. Oro iai le malama o Iesu. O ia le upu. Upu moni ma le ola. Le ketala Iesu au nei o le ala. Upu moni ma le ola. Alea. Upu le tua. Tātou te fie whai tau. Pero tātou koras whalema sani tātou. Read your Bible.
e mawhaia nā whiongana. So ia e tātou. His word can change our lives. Mai ai, ia Paulo, na tusi pe mai, o se o ia tiwiso, o le tangata wa, o fau, e whaafau le tusi tātou. O le ao tātou leanga, o ao tātou whale tonu, o le ao tātou mau ese maro tātou tua, o lana tusi pa ia, e mawhai ona, whaatonu tonu whalau, i aso matei whapene. Taimi tātou te manao mea ai le tua. Pe a tātou whangai, mamatai, mawha, mamonga reo laimale nei, whawhita uri. Kau ale le tau. O lana kusipia, o Yesu. O Yesu nā te fufoa. O Yesu nā te fusi-fusi. O tātou tingana, o tātou manua. Iaso matani whapene tātou te mana mea. A o iai le au o usai lunga le tātou e kalesia. Ta ala, le singa ma le whare. Ia la inani. Pai mai, tāti tinga le tuara mai le. Talamo tarita. Talamo e tolsku ma le. Lava todos por fai foi. Elima, fai mai. Tātou te tangi, ona o le pele, o le tātou māputanga, a te mai, te mautinoanga mai whaamoi moi o lau lai. Tātou te tangi nei, a whaanono nei, a o tai au, tai hoi te te fia ma le oikoti. Pai mai, e whamaro singa le upo le tua. Awa lona tō sāua se emo le matarea. A o lona lofatu noa. O le ona naka lea. E awhe ane le tangi I le whiwhi, le awhi awhi. A le alanga whiwhi e le taia. E leo lea le whanaunanga, tātou te manamia, I taimi mātou whapenei, tātou te le manamia. Nā te upo le tua, e mawhai o na whaamawasi. Ia te oe maa, le te ngate o vai, le te ngate o kongisare mawhawhau te turo. E whapupula, e le atua lana whionga ma whaamanatu, I o tātou te ngata. O au, o le atua, o le na whaia le uma. I am the God of the universe. I go through the suffer and pain, tribulation and everything twice. I do that. O lana whionga, o le suri o vai, ma le mana me o tātou wala, o le alpo I sao pita, pa wha pita uri, o tātou a inga lana I kale sia ma so se wha la potonga. O le whionga whakia le tua, e mawhai o na wha marama. I o whina ngara maro roto mo tātou, hala tātou te sama pakia. Na ia tātou maua le simi o le ora, ma le manuia. O sa unia le tua mo tātou. Tātou slash pamoila. E nā. O le tala tātou whatauinga, o le tala masani, o le tala ni lulu saito, tātou sinofia, mo roa. A te whia maia, te whai upu muri ia. O tātou. Tātou whai tau, whapai moli. A me mea sa muina I te elelei. O ia o whaanoku. Ana mona. O huona. E te sasi. Haftai. Mai ea. Mai o le elelei oe. Pa. Ia
nei o le ala upu muni manaona. E lea watu te tasi le tama. E a leo mai a tau Iesu. Nā tō te tupu ia Iesu. Nā te olana tuspaia. Nā te whaapaia ina i tātou. Whaapaia o tātou olana. Nā i tātou whaia te o Iesu. Nā supitu mai. Awa whionga ea. Whaapaia ina i tātou. Nā tō whaia pōma te ao uma. Nā tō te tawhaia. E mani i tātou. Read your Bible. Pray every day. And you what? And you grow. You grow up there. Yeah, you grow up. Too good. E ora nā whanaunga o tātou lau te siano tēnei nei. Ia tātou tutupu i le tua. Tēnei ua. Le tino. Tātou mea. In Christ together growing. No trust and love. Tēnei le tua. This song is in Samoa, but it's got a beautiful message in it. So I hope you enjoy it. Le alie ia tatala lau whanongo ia matala whai totoa o lo loto sauni e talia le pai mai lawa fionga e paia o te olai. Lawa fionga o le sulu i o uvae. Le malamalama foi lea i o ala. Tonu ai le soifuanga ora upu e paia e ai le mana wa o falongo i le upu
mai lau fofonga le alie ua ou langona le pai mai o le malosi ma le mana ua ou iloa o laupu e ai le mana o laupu o le sulu i o uvae le malamalama foi lea i o uala e fapoto ai fatonu ai le soifuanga o laupu e paia e ai le mana o laupu e paia e ai le mana. Tātou tu lai mai mo tātou talo whamon le tua e moni ma le whaamaoni laua fionga pa ia o oe la vale Yesu. Ia vela upu o se la mepa e mumui la tu finga ngalo mo mātou tangata. Ina ia mātou tutupu ai e fōlinga i lau fio. Whamanuia le nei sa pati ma le mātou whaalapat patonga le tua e a fautu ua ta i lau fio. Mātou te talo lea, ta lia i mātou ona o Yesu. Amen. Wala watu